Hallai, ullumikkut nutsanumaskimi DIY min takutitipallalaarusuppungam. Atugassatit annikittuaarsuupput skoolet mikrooneriaannar alussaan kokosolie, olivenolie extra jomfru olivenolie. Annertussusissaanamminni aaliaga pajaartussaavat qanuannertutiisuatussanerlu uasoornuakkatakisuujupputa atorpara kokosolie spisisskiimarlut olivenolie spisisskiataasert 2 del kokosolie 1 del olivenolie tipakkuanga. Kokosolie pisiarigang mangertuusarami taa mikrooniatorlugu aaktikkumarparpun. Nammina haamaskuliorangama kokosolie atorusuttarpara qillersaasarami nutsanut nutsat skaadernikuno aaqqissuisarami taavalu nutsaqulloorneri piiartaami. Kokositipa nuannaringikkusiu unamaskamisinniaqinasiu. Olivenolie atortarpaamaskinuarma antibakteriaaliugamim nutsat katagarnissaanu ungasillisaataagami qillersaasarlunilu taavalu isuutami tuniораасуугами. Kokosolielu olivenolie атаатимартериуккискооlimut mikroonissavatit qassikuntialuinnaa immaat 10 sekund 20 sekundi apeqqutaatilluu mikroone qanusakkortutiginerso aativinnaguuanga imaattortarpaa kissarpallaaqinammanutsanut taakisiat kissalaartuernaajorpu. Imadat isikkoqalerpanaammassuinnarsugu. Olivenolie kissalaarnerata kokosolie sinnera aatikkumarpa. Amma tugassarapuussiaaqa niaqunnunaammassinnaasor. Sannu tarnerlugu aallartinnasaatit nutsatitamakkerluit maaskimik qallissavatit masaasiartarlugulu huupunni. Nutsanupanertunu tarnikkiu. Eqqaamalluutiisiortimatornissa uliatilaarsinnaasanni. Immaqaffam minuttimissaan 10 minuttimissaanniuaa masaasiaruyorlugi tarnuttarpara maasker taamaaleraarluu puussiaaqqama pooriarlugi uningatittarpakka haltiimi 30 minuttimissaan 45 minuttimissaanilunni 30 minuttiuningateriarluu siamporlutit palsaamerlutillu piiginnariuk taamaaleraarlutinaammassivatit qanaasiginnaarami.